Nā, kia noho tonu tātou ki ngā take e pā ana ki te Rōpū Torangapū Māori, i kōrero mai a Te Ururoa Flavell ki a mātou i te whaitua o Whangārei i kō tata ake nei. Nō māmā noa iho tonu tērā te whakautu. Nō nā rā tata kua hipa ake, i puta te karanga o Te Tai Tokerau kia whai wāhi te Pāti Māori ki roto i Te Tai Tokerau anō, kia noho pūmau, tūturu nei tēnei tūru ki waenganui, ki roto i ngā ringaringa o te Pāti Māori. Ko, ko Solomon te tangata i, i tohungia mai ai e Te Tai Tokerau hei māngai, hei, hei kanohi mō te Pāti Māori ki konei. Ko tā mātou ko te haramai ki te tautoko i a ia, ā, ki te, ā, i, i, i roto i wāna hāereere i te mata o te whenua. Ko tētahi o ngā whakahē, kua kaumātua rawa ia. Tō whakautu? Ehara i te mea ko te kaumātuatanga o te tangata te mea nui. Ko tōna matatau ki te āhuatanga o ngā nekeneke o te whare pāremata, ko tōna ngākaunui ki tōna iwi, ko tōna aronga ki te mahi, he māia ki te mahi, koia, koia te āhuatanga o tēnei tangata. A Horomona he tangata e mōhiotia ana i roto i te rohe nei, ko tā mātou ko te kī, koia te tangata hei kawe i ngā tūmanako, ngā wawata, otirā ngā amuamu ki mua i te aro o te whare pāremata a ngā rā kei mua i te aroro, kāore i kō atu, kāore i kō mai. Te Ururoa, kei te whakapau kaha koutou ki te whakatairanga i ngā painga o Tīpene, te āhua nei kei te tino pīrangi koutou kia mau tonu i te Rōpū Torangapū Māori te tūru o Te Tai Tokerau, nē rā? Ehara, kei te tika tāu, ā, nō nā rima tau kua hipa ake, puta te kōrero, ā, kei a koe, kei te Pāti Māori te kōrero mō tēnei o ngā tūru. Nā, koinei mātou i haere mai ai, i hoki mai ai ki tēnei o ngā kāinga, ki te whaka, ā, ki te, kia noho pūmau tonu tērā whakaaro ki roto i te ngākau, i te wairua o Te Tai Tokerau. Ā, he, he, ko te mate kē, he, kei te āhua here ki te Whare Pāremata ngā rā kei mua i te araro, nō reira, kua whai wāhi mātou i tēnei wā, ā, ki te haramai ki konei, ki konei tautoko mai ai i a ia. E hoa, kei te whakaae koe ki te pūrongo a te Kaikōmihana Tamariki nā te mihingare ngā mahi tūkino tamariki i kawe mai ki Aotearoa nei? Tērā pea he e tika ana tērā o ngā kōrero, ehara i te mea koina te tīmatanga mai me te mutunga mai, arā noa atu nā take kua pā mai ki a tātou ā-ao Māori nei, ā, nō reira, e pai tonu kua puta hei mea rangahau, hei mea wānanga mā tēnā, mā tēnā, ā, i a tātou e āta titiro ana ki te āhuatanga o tēnei mea o te patu i te tāne, a te tāne i te wahine, i te tamariki tonu, ā, otirā ngā kaute, ngā tatauranga kua puta mō te kōhuru o ngā tamariki, me te mōhio anō hoki, Ehara i te mea nō tāua, nō te ao Māori tērā take, ā, i tōna kotahi. Kāo, ā, kei te mata o te whenua. Te mutunga iho, nera Te Ururoa, kei te kohuru tonu tātou i wā tātou tamariki. Kei hea mai te mutunga o ēnei momo mahi mōrikarika? Ā, te tikanga ia, ā, ko, kei roto i ngā, i te kaupapa nei o Te Whānau Ora. Koinei a Tariana i whakairi atu ai i tēnei o ngā kaupapa ki mua i te aro o te motu, hei mea, ā, wānanga mā te motu, Otirā, kia whai wāhi anō rā te whānau, te kōrero ki a ia anō, te whakatikatika i ōna ake take, kia kaua e waiho mā te kāwanatanga tonu ōna take e whakatika, engari konei te kaupapa o te whānau ora, kia whai wāhi te whānau i te whakatikatika i a ia anō, me te ringa āwhina a tētahi o ngā tari, a tētahi atu rānei i a ia. Nō reira, koia tērā, Ā, arā noa atu nā take e rere haere nei, nō nā tata nei i whakamutua e Tariana tētahi wāhanga o te pūtea kua tukuna ki te wāhi e tika ana, arā, ki roto, ā, me, me kī, ā, kei roto i te pōtae ka riro mā tēnā, mā tēnā anō rā e tono mō tērā pūtea hei āwhina i ngā whānau e raru nei i roto i te āhuatanga o tēnei mea o te patu tamariki. Āe, kia ora rā koe Te Ururoa, Te Ururoa Flavell tērā e te iwi e kōrero mai ana ki a tātou katoa i te rohe o Whāngarei.